jest? Karol, Aba. A co do tego? Aba? Ma pani marchewkę? No to jest wywar już, to jest ten glut taki, ta galaretka. Ale to już jest mięso? Aba, Teraz panie akurat bez Karolu. mięsa, bo teraz mu daje żółtko. Niecodziennie dostaje mięso. Aha. No to trzeba będzie mu gotować. Bo pluseczki. No to potem ja Ja i to robię. roztączył. Aba. Ale ja Co pan ząbek robi? Aha, takie z Z mąką. jajkiem i z mąką, no. Marchewkę mu daje. Taki raban robi Karol? Takie Pomidora żółtko mu też daje. dobrze posiekać, wiesz? Bez mąki, bo mąka to gluten jest, nie? Żółtko wyciągnąć z tego. Laban, laban, laban. Szejkować. Laban, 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 laban. Z tym śmietanę dawałam do zupy też. To już dawno ja. Proszę? Od pani Janiko można dać. No, to może to... No. Ja.